Prioridad ang tulong legacy projects ni Presidente Bongbong Marcos sa national budget sa taong 2024. Ini ang pinahayag ni Ako Bicol Party List Representative asing Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co. Kabali sa legacy projects kang Presidente, iyo ang legacy food security, legacy specialty hospitals at legacy housing for the poor. Sa iraram kang 2024 national budget, mas pinadakula ang pondo para sa nasambit na legasiya. Sigun sa kongresista, 5 billion pesos ang pondong pig-alukar kang gobyerno para sa legacy food security na mataunin suporta sa mga parauma, siring ka mga patubig, libreng binhi, fertilizers, asin iba pang farm inputs. 5 billion pesos man ang pig-alukar na pondo sa pagbakal kan mga inani kan mga parauma. Ang presyo madepende man sa presenteng presyo kaini sa merkado. Pagduduong kang kongresista, ang mga nasambit na lakdang bako sa na income para sa mga parauma ni dadara. Apwera sa makrear maninin ng trabaho, matauman inin mas barato asing kalidad na bagas. Katakud kay ni, ipigsugo naman subot ni PBBM sa National Irrigation Administration na rikasan na sintapuso na sa laog ng 4 na bulan ng urgent irrigation projects bilang amay na paghanda sa epekto kang El Nino. Ito na ho yung tinatawag na contract farming. So, win-win ho to lahat. Yung ating mga farmers, irrigators association, hindi daw sila mamumuhunan. Tayo na po ang magbibigay ng puhunan with the contract farming na we were making sure na, yan ang investment na binigyan namin sa 50,000. Bibili no namin yan sa inyo and bibigyan pa ulit sila ng another 50,000 pesos. So, around gobyerno ng NIA is only around 6 tons. Yung 3 tons na sobra, pwede naman nilang ibenta pa ng mataas na presyo kung anong nasa merkado. Dugang na 6 billion pesos naman ang pigalukar na budget para sa legacy specialty hospital projects kang Presidente. Katunayan, sigun sa kongresista, nagpuna ang konstruksyon kan specialty hospitals. Target kay kaining matapos sa loob ng tulong taon. 1 billion pesos ang ipigalukar para sa UP Philippine General Hospital. 1.5 billion para sa National Kidney Center. 1 billion para sa Philippine Cancer Center. 1 billion para sa Philippine Children's Medical Center, 1 billion para sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC, mantang 500 million para sa Batangas Regional Medical Center. Huli kang pigalukar na pondo sa BHRMC, asigurasyon kang kongresista na day na kinakaipuan pang magdayo sa pagtaraid lugar ang mga pasyenteng Bicolano. Huli ta magiging mas moderno ng ospital ang BHRMC. Apwera sa special healthcare facilities, magpapadagos manggiraray ang libreng pagpapabulong, quality medical services, asin libreng medisina para sa mga tiyos na Bicolano. Para sa 71 anyos na si Laura Arlini, asin 79 anyos na si Lola Gloria kan Legazpi City, dakulang tabang ng ganini, urog na sa mga sirinindang nagtitirios. Kami mga senior citizen, halos pakain na lang ng mga anak namin. Mabuti yung mga mayayaman. Katulad namin mahirap. Nagpapaaral ng mga anak. Kami pabigat pa kasi yung gamot namin. Mahina na kami, hindi na kami makakapaghanap buhay. Di ba malaking tulong yan sa amin mga senior citizen? Malay na arog ka yan ang gibuta. Arog ka yan ito mga nagtitios baga, arog sa ko na wala naman akong kairibang agong. Ang kaiba-iba ko naman tanalig dito, apo ko. Fisherman, sa egg industry, lahat na industry, swine industry, lahat ho yan merong pondo and pati ho mga kalsada papunta sa mga farm, irrigation, farmland. At inayos natin para maging mura ang cost of hauling and distribution. Sa lindong kang bagong budget, magpapadagos manggiraray ang legacy housing project ni PBBM. Katunayan, iinaguraran na sa mga masunod na aldaw ang mga natapos ng housing projects kang gobyerno. Pagbibida kang opisyal, mas barato ini kumpara sa housing projects kang pribadong developers na minapatak sa 15,000 pesos ang monthly amortization. Mantang sa gobyerno, 2,500 sa 3,500 pesos na ini kada bulan. Huwag malaking savings. So walang interest. We put up around 10 billion pesos subsidiya para sa mga kababayan na so wala po interest. Kaya mura lang ang bayad sa monthly services. Wala akong maniwala sa atin na ganun lang ang pwedeng ibayad nila. Sa 5.7 trillion pesos 2024 national budget, 500 billion pesos ang ipigalukar na pondo para sa social services. Pinakadakulang budget na naialukar sa bilog na historya kan nasyon. Labi sa 300% naman ang nilangkaw kan bagong budget kumpara kan mga nag-aging taon.
Mientras tanto, pinasalamatan man ni Congressman Elizalde si Presidente Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez, asin nanintero niyang pag-iriba sa Kongreso asin Senado, sa ipigtaong tabang asin suporta nga ni maipasar ang 2024 budget. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.